Eh, mantri. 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 Mantri apa? Mantri. Mantri pasar ané baru di Gianyar to. Ada mantri pasar songjékné di malu. Sing songjék. Sing songjék. Apa? Ungsek. Ungsek. Songjék. Semengan di beteke. Ini mantri pasar, yang beli jaja malu. Wah, jaja boleh pek. Nah, nasi begendar aja. Nih, harus seger nasiné. Ada apa nih? Ada jaja. Adi bedik kéné ngaba dagangan. Yé, tuna nak liu cang ngaba dagangan. Begitu? Amah cang lebihan. Yé. Eh, yang layah-layahan aja. Inan man mati dagangan amah. Yé, yén sing amah malu sing nak percaya jangan apa sing dagangané. Oh, balen malu gitu. Bang ditelah. Oh. Nih. Yén amoné lantas kaluihang jagat. Dija aliang saé sing ada. Tuala temengané jani beli marasa. Yén alih suba, molas lemeng ané suba liwat. Ida Anaké Agung nglarang. Prabuné beli lantas suba nglaksanayang peparuman. Nané jani dadi buin lantas Ida nglaksanayang peparuman. Adi nadaksara apa mirib kal ada baosang. Wah, saja bener. Raos. Sapa medal Ida né jani ané patut. Paling melah Ida né tangkilan. Pang sing ulian beli ulian. Rerep lantas wibawan Ida né. Pang sing pati takon raga. Panjak-panjak suba pada ngepek paseban. Bang jani Ida Anak Agung. Patut Ida tunas. Pang sing iraga ngawi-ngawi. Medal Ida. Yukti angob titiang ngantenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Luir kadi Ida Sang Hyang Semara Ratu. Nyinarin para pertang jana maka sami. Punika ngawinang égar-égar manah titiang taler. Wantah uyake madaging sakadi atur para. Sapamedal Palungguh Cokor Déwa semeng kadi mangkin menawi ta wénten sané lakar durus. katempan. Dene kawibawan ring gelar. Men kenken Paman suba malah. Mirib ada patut mula Paman ane sandang nyelah. Nang matur Paman. Lugra matur sisip titiang. Yan kadi asapunika sapuh maos palungguh Cokor I Dewa. Yan indik ring wewidangan titiang panjak-panjak. Sami pada sebuyung subakti. Dan wenten purun ring linggih Palungguh Cokor I Dewa. Napi malih ring pewayangan. Wantah patut pisan sakadi atur nyaman titiang. Kawentenan para petak jana nenten purun ring linggih Palungguh. Yen amun niki mungkin kawibawan. Ring dija menawi kawéntenan utawi petak jana sanes purun. Ping kalih, wénten raris penampihan. Tika sampun sekakuan linggih santini. Taler kaajongan. Yen menawi asapunika sampun. Yen titiang sampun ring kawikahan. Saja kukuhan. Kukuhan itu ni. Wah, mula sangkaning Paman ane bisa. Ane dua. Napi nggih. Awan. Jagat kita. Punika wantah swadarman titiang pinaka pangabdi. Tiang sampun Palungguh Cokor I Dewa dana ring panjak, panjak subakti ring linggih Palungguh Cokor I Dewa. Punika mawinan jagat Palungguh Cokor I Dewa pelukta. Taler ring lura désa. Mangkin pinunas titiang ring anggan Cokor I Dewa. Duaning sakadi semeng Palungguh Cokor I Dewa, nauhin titiang para panjak makasami sampun. Napi minab tanda untung puput baosang Palungguh Cokor I Dewa kadi mangkin. Punika raris mangdane sida Palungguh Cokor I Dewa nyapuhang ring sikian titiang pangabih makasami. Mangda patut antuk titiang nampa nyuwun adi pikamkam kayun. Dados malih prana dasar. Nitahang wau dana-dana menawi kawéntenan sami mabuat. Apa teh awanan gelah ngutus anak ka buka Paman? Mula saja. Mula saja. Ada belin gelah itu di kauripan nangun yadnya inon. Tuh awanan pang tetes Paman. Yan indik kadi sapunika baos Palungguh Cokor I Dewa. Punika wantah déwan patut. Yén rerehang titiang ring titenan purana, duh, kelawan uripane punika nénten dadi. Sandang patut Palungguh Cokor I Dewa mapisi. Wau beli ngandikayang kadi asapunika. Yén ring titenan purana, kadi asapunika. titiang sané wau. Kadung klangu titiang ring udian. Kadung klangu titiang. Inggih, ayu jegég anak Cokor I Déwa. Kadi rasa kasiratin ban tirta sanjiwani kayun ibu. Ingat lantas, buat Kristu ayu asa. Sakéwala kita melah-melahang yén I Déwa masalah. Sawiréh I Déwa mula tuah tuni kesembuhan. Pang sida I Déwa dadi. Risampun titiang miragi sapunaken maucapan. Titiang pinaka putri, titiang pacang mausaha sidan-sidanan. Sapunaken dumun, prasida titiang ledang kayun. Asapunika titiang ledang kayun. Engkén raos ipun I Déwané, buah mula I Déwa ané sinunggil. Sakéwanten sampun ring ketamenan titiang ring nanging ibu. Sampun pisan ibu waneng. Pacang nikain sikian titiang. Sampun swadarmané titiang dados jati modal istri ring jagat. Mangdané prasida titiang inujang ring jagat. Wantah ring angan titiang pacang. Dén yén suud-suud I Déwa mlajah. Bibi ngajak makadadua. Melah, dén jeg kema mai ring pamargan. Pang prasida yén I Déwa dadi ratu, kumaning dadi tetuladan. Inggih sesidan-sidan atur titiang. Pamekas. Duaning aji wénten. Mangda titiang prasida tangkil ring paséwan. Menawi wénten sarat sané pacang baosang kalih aji. Durusang déwék titiang. Mangda titiang tangkil. Wan, Wan. Sing jaga lén, Jonadi, sareng. Wan, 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 Wan. Dinane mimin mani. I beli ditu ané di kauripan. Nanging yakni. Oh, ring punika, ring ajeng wan titiang. Nah. Bro. Ampun, pun angkat, ah. Pun. Ibu lakar lunga ka jagat kauripan. Ané jani ngajak makadadua, bawa ka peken. Tumasan jelas boleh-boleh apa aja sepatutnya lah. Apa jagat kauripan ini. Di pasar nak ramé pesan, buin sada masan pantes karo jani. Aku sing kena, yén ban panakan bayu di jalan, boyong I Déwa di puri, di bahan penyeruan, Dados adi asampun Palungguh Cokor Déwa masuk di kayu. Yén wénten raris paos Ida Anak Agung. Ida Agung mesti jagi pacang ka pasar. Yén kadi titiang wantah patuh. Napi mawinan kadi asapunika? Mangdané Ida uning ning kawéntenan wewidangan Palungguh. Mangdané uning asapunapi pikobetipun I Panjak-panjak. Pungkuran raris disampuné putran Palungguh Cokor I Déwa kadi nenten. Mangdané nénten I Panjak-panjak dados peplajahan. Mangdané Ida micayang peplajahan. Panggiang Ida dumun ka pasar, Ratu, mangdané uning. Panggiang. titiang nyarengin, sareng nyaman titiang ngemit Ida Yanak ring pasar. Sayuwakti pisan, kadi aturipun Paman. Yukti melih titiang, mangda sauning, sapunapi kawéntenan banyak ring jagat. Pamekas sapunapi kawéntenan pasar ring Bang Déwa, Man, tasih macecingan, malawang kéngkén kawéntenan banyak. Patut pisan. Wantah patut pisan sakadi atur Ida Yanak. Sumangdané prasida uri kalawaning banyak, mangda musikian pamargi, mangda nénten ngeduh kawéntenan. Sampun. Yén bibi nyén pangiring reng ulah. Nah, Yén sampun nyengkanya sampun. Kenapi beli? Terus boy bibi nyén buka dadu pangiringan. Aduh, atur nih ya. Jani Déwa ngema ka pasar sakéwala kéné nyén. Sapunapi? Sepalané Déwa macecingan. Ibu, Né Aji, naman oleh-oleh mah mulih jajan kauripan. Numbas jani Déwa mulih-mulih di pasar. Suba lantas kéto, malu nang tadi Déwa lunga ka kauripan. Yén suba panemanya, buin bani. Lakar ngetut tuni ka jalan Déwa. Pang maan Déwa ngayah manut di puri kauripan. Yén yukti kadi sapunika, titiang gumanti pacang sayu. Pacang tangkil ring rumah yang ring jagat kauripan. Saya. Belang yang ini. Suud madumas ingetan gaya hidup. Kemo. Bang, perjalanan ané bener, aduh. Yén sapunika, titiang pacang madabdaban ngambil napi prawet nyeroang duéné kerajinan, jadi pasang. Uri kadén suba tawang niki tongos nih. Yén suba pipis, nyai sing dadi. Jalan, ya, berjalan. Dua di jalan, ngajak tetelunya. Mara gamelan angklung sebet. Bisi ngeling, truk, yén nak ngeling, to biasané mata pesulian sing ujang bungut pesulian. Sing misi ganjel bungut. Udah sebet nak anak angklung menyesuaikan pragina. Yén cang berpesu menabun, wah. Wah. Wih, ngarangnya tabung. Iya, cocok aja, cang. Yén cang? Jelas, tabuh angklung. Ini tabuh angklung? Jelas. Tabuh apa? Tabuh bangké. Ini angklung, tabuh bangké. Hah? Yén tabuh bangké nih, cara angklung. Angklung. Begitu kéngkén, cang. Harus pesu, icané pesu ngigel, berak ngigel. Ngigel, ngigel. Sing ngigel. Cang matakon ngéti. Oké. Ané jani ada apa nih? Drama gong. Drama gong. Ayo. Yén drama gong. Bangsat. Aduh, kéné nuang puri, apian basané, dong ada drama gong. Kenapa ada? Dong ngarang ada. Dong latihan angklung, nih begamelan. Cang sing takut ngayah. Nih, ané lakar karyané no. Hah? Wong deh, raka bayatnya, mula cakang ngiringang, yén saja mula banikin. Ora jelas. Kéngkén, ha? Penabuh apa nih uli keris Agung? Belajar Anda. Karena walaupun ingusan sama dan asli kok kali jangan coba-coba dengan orang. Duh, nek gitu, duh, tulih tabuhnya, tapi semangatnya gini kurang. Semangat luar biasa. Penontonnya semangat. Hah? Mara pesu konyang ibu-ibu. Aduh, Petro, aduh, nu hidup paling mau mati. Kan ngerti, kan? Semangat ibu-ibu. Semangat. Wah, asli itu barengan ada nang aturang wédang. Oh. Cang mapayas, bener. Samping cangé di kiri berak, di kanan Petruk. Dini Pak Yan Sugito, takut Bang Wédang. Biasa, caca. Oh. Pragina nggih, mapayas cang pragina nggih. Wah, niki berak nggih. Niki samping niki sira Petruk. Asli, asli. Kadén Atmo juga. Lacur pragina. Atman cang kan. Ibu-ibu terus siap. Ibu-ibu, belajar Anda berbicara. Memang ada ibu-ibu yang berbicara demikian. Jangan Anda. Ibu-ibu tidak ada berbicara demikian. Tapi Anda yang berbicara memberikan suatu fitnah kepada ibu-ibu. Ada dalam bahasa. Ngomong lah. Jak mara tua, jak ada ini kan pengalan bangko. Cang sing keberatan. Mumpung nih, dedengkot drama nih, jadi cang barang aja gitu. Inggih. Kéné nah. Nggih. Pang, mumpung telah-telah cang ayah. Maksudnya? Cang ngunci bangké, angklung pemegambel. Undangan cang nah. Do, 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 orang melihat abian basi bekok. Ya, ale, lihat, seromo nih. Mau kaja, tengah, keluar. Selisihan, lebih. Main, ada cemprongan. Ale, bener lihat, tedung nih. Keramas. Tegas, onyang. Onyang. Lihat. Mai jani, mai jani. Rebut. Amah I Pétruk. Wanen tidak membawa. Wanen, wanen bukan seken lehai mai kekalangan sing ngeci apa cang apa? Dia mah. Wajib tua kulit cine bedik, kulit cine keriput, ngalas sama. Cang apa lihat cuma mengawal. Dia mah. Mat. Lihat pengeng. Pengeng ini. Ani ngundangnya. Ci. Cang. Mat. Cang pang mau. Nyala. Ya, lu ngamai blok nah, ini mana? Ampura kok medek serepati. Yang tuh, nah, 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 tumén, tumén awang. Puri abian basi ni, uling dadi jamo tiang ngiringang Ramagung abian basi, tumén jani tiang gila kono Dwagung itu, ah. Dwagungnya? Gung Rai, Suwarjo. Dimakan Pétruk. Ya, baru kan punya aja gitu. Ada, ada, no, lén-lén, cang. Aduh, lén-lén, aduh. Kan belum, baru rawasnya Gung Rai kan belum, baru Pétruk, Pétruk, mumpung mai, jani aku kan tunas. Lembu ada. Lupa latihan. Tinggal orang ini konyang. Kalau ke Bangli kayak. Nggih. Nawegang ring pamedek sareng sami. Ida anda jang ngaturang ring abian basi. Sira sané nonton wengi mangkin. Wantah mangkin polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa, ledangang. Duaning gugong titiang bénjang pacang karyanina, titiang pacang sareng ngiringang. Ampura banget. Yéning wénten atur titiang iwang, ampurayang. Sing oyong dulu, Bro. Enggak ada. Nyak, nyak mati. Udah sih. Sing mana aku di sini, ya. Cang, sing merasa nyaman. Sing do, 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 kan lagi lembu, moy. Apa lu ada lembu, apa badai sih? Masa cang sing ide ci? Apa cang, biar menyama cang sing ide apa? Cang ide ada ajahan, berarti jadi cang ide. Dah cukup, ide cang. Sing apa, Pak? Kéné, cang sing ide apa, kencai? Apa? Cang luas ke dalam puri. Hah? Pang sing paling atman cangé. Hah? Barengin kemuna. Ini lu ngawag, ini nak tua ngawag. Yang cang sumpama nyak mati, mati cang di dalam puri, nyén tawang cang itu. Nak konyang timpal ciné. Ci nak melengah harusnya ci berpikir praktis. Yang ci mati nak aluh. Halo, eh? Tinggal mati kan karena ci ngerah orang dalam itu. Mau ada urusan ci. Tinggal mati kan. Cang ben mesti urus KTP, surat-surat. Ci tinggal mati kan. Angklung bola dia. Tidak lah. Mang. Anjang cang. Mana masa cang? Apalagi dua kong. Ci yang dia. Mana berbicara? Penampilan drama gong. Jangan sambil ala-ala langkah dalam penampilan. Anak-anak generasi boleh-boleh berbicara. Sebelum berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Apa makna isi pada drama gong? Sing kencang matakon, sing cuma penting cara senawang unduk, makanya matakon. Sing nawang unduk. Sakit gedé, Ci. Jak prakan pebak-bak di menyamuk. Oto, oto, anggap kan cang mau balik drama lansia, nah, oto. Apa lagi? Drama Raja. Cang drama Raja, si anak apa ditu? Hah? Eh, cai kan adi pareka. Aduh, Bu. Tuh. Ngiring Ida Anaké Agung. Eh, yang tidak diparekan, lah anak itu. Oke. Cingakin istri-istri. Hah? Kulit putih gading. Hah? Eh, ratu celapang ke laundry, wah. Maksud sini, kan? Nang putihan ke kulit. Kita mau beler. Wah. Kulit ya, kok. Tuh, kita dua agung penakin. Ini apa ada kenika, ini? Ah, ampura, ampura lah. Engké yang benar. Eh, eh. Agung. Oh, gitu yang drama. Dua agung gitu kan? Dua agung. Bersyukur. Ah. Yén Buléléng, benang kaja. Benang kaja. Ah, yén Singaraja, benang kija laguna. Ngajana. Ati pelutan masih ningang. Mana beli uling Negara kan ngajana. Oh, ngajana. Ah. Sing kéné sing kéto pang anu né. Ali tongos. Ali tongos. Mbak Yu, Mbak Yu. Apa, Mbak Yu? Lolo kok. Eh, lolo. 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 Beli kupingé ningang. Lolo. Lolo. Wéh, ini anu nih. Sing kita nyegah. Wah, jaja boleh pek. Nah, nasi begitu. Nih, harus seger nasi ini. Ada apa nih? Ada jaja. Adi bedik kéné ngaba dagangan. Yé, tuna nak liu cang ngaba dagangan. Begitu? Amah cang lebihan. Yé. Yang layah-layahan aja. Inan man bakti dagangan amah. Yé, yén sing amah malu sing nak percaya cang apa sing dagangané. Oh, balen malu gitu. Bang ditelah. Nih malu cocok dagang jamu nih. Woi, amen wakulé gedén awak. Potongané. Yén dia ada dagang jamu, pasangnya malu. Mas, jamu, Mas. Oh, jamu. Jamu seger kencang. Woi. Jamu seger kencang. Masuk ngajeng, keluar kencang. Woi. Iya masuk. Masuk. Jadi coba. Hah? Iya, iya, kencang kayak apa nih? Kan ngajeng. Oh. Lebok nih, Mas. Lebok nih. Apa? Nek wis kenceng ditokne, Mas. Senop-senop pasang tangan alit nih. Nih bisa jamu durung mlebu wis metu nih. Nih cek alit. Bang gedé apa yon cek? Seken nih. Bener sing demen kayak jamu. Aduh. Jamu ya. Eh, ordo subuh. Eh, subuh ayah ini. Ada pedagang kan berhubung kaenan peken caro hotel. Adi di jalan udah pedagang. Nyak paling caro di Bangli. Banyak caro di Bangli peken nih. Tiga di Bangli. Oh, ndén kaené. Lah. Woi, kan Cipuan apa Cimahi? Oh, kaenan peken, peken caro hotel lo di jalannya pedagang tuh mengganggu lalu lintas ada itu. Apa anggon cang mayah cang medagang sing maan, Dén. Nek medagang sing maan pun nagih retribusi. Mula kéto mayah malu bareng medagang. Wah, sing payu, nanti sing payu. Nih apa ada nih? Loloh. Loloh apa? Loloh ampahan angin. Wah. Nih, jangan baru bisa. Milih. Nih harus gini. Nih maru keren dagang ini. Nih maru loloh. Coba pikir tumben aduk bumbung misi bir no. Cara setengah, wayu. Nih, lo, ini dari mantri pasar, lo. Nek. Bangun malu. Nih, cocok loloh. Oh, sedot. Bangun, Bu, bangun, Bos. Coba bangun. Mas, saya ngerti ya, Pak. Ngerti ya, Pak. Tangio, tangio. Saya ngerti, Mas. Lambemu aja nyerocos, saya mangko tak siram banyu, Mas. Lambemu ora meneng-meneng nyerocos, saya. Oh, ini seken nek Jawa nih. Saya ngerti ya, Jawa. Ada cara balik. Ini maru dagang melengis. Adi dua ngaba nasi? Ini maru dagang nih. Ini maru cak peken aja dia guyut. Ah. Iki loloh. Loloh. Ini loloh nih. Loloh kucit. Eh, loloh kunyit. Loloh kunyit. Batin. Loloh kunyit. Uli Bangli tekané. Kasiané. Seger lemes. Macelep seger, pesu lemes. Woi. Eh, yang berdagang ini apa ya? Retribusi nih. Bayar, bayar, bayar. Apa bene? Onen man, berdagang menagih bayar. Eh, bung, bung, beli, bung, bung, beli nasi, takon. Ajang napi niki, ajang napi? Nek malu, nek malu. Nasiné, nasiné was. Was nggih. Was nganginan. Angin hijau. Masuk. Yén bibi suba meli dagangan, sing dadi sing bibi buka kéto bayang dagangan. Eh, terus?